Ya ne ıslatıyorsun? Bir bakmadım. Şu kadar bir şeyler var. Şunu mu ekeyim, şunu mu? Evet, suyu döksene. Ne? Niye? Aynı suyu tekrar. Aynı suyu tekrarlanma. Tut şimdi onu. Deterjanla şey nerede? Ben Orada. onu havasına doldursun. Su oldu. Getir biraz. Al baba. Hani benim deterjan yok ki. Sıcağına biraz deterjan istiyorum. Kurtul şişmiş. Tamam. Doldurma daha tamam. Bunları yıkıyor musun? Ha? Yok. Bu küçüğü versene bana. Ama öbürlerin soğuklarını almadık. Değil mi? Baba Ha? bak sen ne getirdin? Tamam, gel.
Anne şunları. He? Yok yok doldurma yıkayacaksınız bunları. Bunun altı nerede? Bunun altını versene bana şunu. Baba yancıydı. Valla. Abi sırtında sakatmazsan. Hı? Bu nasıl bir şey? Buradan mı çıkıyor? Yandan mı çıkıyor? Al bunu yıka bunu. Onu da yıka ona tak. Yıktın mı bunu? Ver. O tarafta yıkar mısınız? Hey. Üstüme gelmesin. Şu tarafta ha. Ben bir kez ben yıkayayım. Al yıka. Dön. Ha şimdi dön. Güzel. Tamam. Al bunu al. Güzelce onu yıkayın ama. Hadi. Al durma tamam. Hey. Hey. Kapaklar var. Kapakları da al. Ben seni. Ya Enes ayağa kalksana be. Oturduğu yerden geliyor. Evet onları takmasaydın. Zaman bekliyor. Al.
Yapma. Yapma. Sana geldim ben. Al oğlum. Tut çalıştık elini. Neden bakıyorsun? Bunları çıkar. Çıkar. Koy içine. Ne içine onu içine. Heh, şuraya güzel mi? Hadi tamam. Olur kullanıyorum. Hadi olur. Ben buna bak bir Yana. Ha? Çiğdem bir baksana senin. Ha burada burada. sen de oraya girdin. He? Ceza mı verdiler sana? Ne kalbi? Tamam şimdi kapaklara.
Bak. Ne buldu? Bekle. Şöyle bakıyor orada onları çekil. Ay çekil böcek ver. Şimdi yaptı giderken önünden döker. Evet, ne yapıyorsun? Bırak oğlum buraya at. At oraya sen. Bu işlerle ilgileniyorsun Enes ya. Ben kapmayacağım. Ha? Yok, öyle vereceğim. Şimdi tavukları iyi de yukarı vereceğim. Herkes yardım etmiyor, görüyor musun? Oy.